Pa Tala Fou I Tala Fou le Radio Samoa mai Ausetalia. Ua talasanga ina Ausetalia e le vaenga awa le Navy a Amerika ina ia tui natu sana wa atau le Red Sea o se vaenga o le vaenga auto o tele po le Multinational Force. O sauno le tautupe o Jim Chalmers I le Porkalamere Today I le tai awa na rila wa ia wha maonia le mawato le talasanga I le whainga malo. Lo ua tula I mai le nei tūlanga I se teimi o lo whaalongo I nai pēo spa inga I waa I le Red Sea mai nei vai asa watona I atu au whaatari ai se tonu o le bevesi kaza. Wa ta ua Chalmers wa lewa lavona yei le Royal Australian Navy I se sae tutu tonu o no se vaenga o tau mo whainga whaavau malo e wha mautu le saunga le mū. Wa ta ua lai le Minister o le puipuinga Australia Richard Marles o lo o iloiloina le tarasanga a Amerika I le teminei. O sitina Ausetalia e swafa ia Kathleen Folbeck ua mama neilo na ingoa I le mai o le sidia mare lua spulta usanga le whalpuipui o na o le maadiri o lana whanau e toa whaa. O le mata upule nei ua pisa ai tara noanga ina ua whaasa o loto mai le tina ma le whalpuipui I le Masino Union le tausanga nei na ua maua I se suenga sa ia ini si wha maumaunga fau wha scientisi sa wha mawina. E lima sfuluono tausanga le matua o le soifua Kathleen, ma o le tau na leilana wha lea ngai nai o na mōrianga umasai ai, I le wha masinonga o apili, ma wha alongo I nai le alanga o le fia le tono o le potu wha masino, ma I lango o Kathleen malona ainga na awai. O le mau o le tina o ia tu maupea lo na alofa I sia na whanau. E whasa fulu tausanga le whaasalanga na tuina ia Kathleen I le lua afe ma le tolu I le mata upu le maririwa si ana whanau a wata ua le ripoti o ni wha maumonga whaasa e nisi e whaatatau le mapuanga o le maririwa tamaiti wa afu waile nei suinga ma ua whaero fo I lo ia le tina e ono sa iri mo se tawi tupe o le mata upu le nei mai le stete. Wa whaamaunia mai wa maniu le tangata le na whana e leo le tawana le lai Queenselani. Wa mai le 9 News nanga iane le fsoswani whaapavave le pito I tua o se motel I Herbert Street I Bowen, po le afo le lima le baveao, o no o se vevesi, pe ta ua ina leo le wa afia fa mena ulu fale atu le motel lea, ma toe fo iane ma se naipi se turou, ma whaafefei leo ma le au whainga adwenga le tawa le wharmai. Na whana I leo le tangata ma mariwa I lava. O whaasa ina nei le no whanga na tupai le whaalawilawea o whaasoro le suenga, au le pito nuu leo Bowen, e le Whitsundays region, pe ama le 2 kilomita mai le tu I saute o Townsville, au lo whaatari ai le unga o le suenga o lo whaia. Whai mai e whaisi tō tele o tangata na whaavave o na avesea mai o lātou whale I apartments e au mawai le tui mātui se sipo sini, o na o afi wasa sawane I a lātou ta vale. I le pitanu o Gladesville, wali ipatia mai e tolu le reita avale na mū, I no whanga ese tolu le pō na po le te o le sefulu. Ai whai mai leo e ono masarumia o nisi na whaatinoina ne ngā yoinga. Pe amare 5 sefulu fui mū na ngā rurue ai whaarablawe ia, ai tolu tangata na vei nātu le wharamai mōtong fitinga, ina ua mana vaina le asu mai ta avale na afia. O le asoe si di atu le bevela na iloa na nafi, I le tūlanga I le tau, ma lo mata I tū fo I le fui mū ma leo le tūlanga, talo sanga ina le atunu ia whae tete ma mātala foi tūlanga tau le puipuinga. Ma le tala muni, to I titi whasa fulu wafe whale o ainga ua le ia ise e le tise le teminei le whae tua Queenselani na a mafua mai I whainga lea whao Chaspa. O le whewhena nafi whaasoro mai le pō na whiai whae tua pe o Port Douglas le tui mātua Queenselani I whainga Chaspa. O le a whālea ua whaaturanga nei le Category 2 po le vāenga rua, whaasoro anga I atu tonu le rau le ele. Tere la au na to ulu ma wa aia ia nisi o vāenga ua whaaleanga ina le sio manga, pe tai o le tala fia ro e se soifua a fia, pe o na tuina mai se ripoti mai leo ma le SES. O le popolenga o iai mo isi whae tua lo longa o na o lo iai lamtianga I le mamawhauti munga e mai se fo I le Daintree River e au fiai pitonu o Mosman ma Bloomfield. Wa li poti la tamai marwa ai tau, e mamafa peti munga I tono reisi ono I tū rā. Pe amara spuru ri mawhitanga te Cairns na whautuaina e anga I ese mai mawhale o na o lo longa ai mai se fo I le whae tū o Cooktown. Tala ia le Radio Samoa mai Ausetalia, mōle nei fo I aso.